El chico que cuenta esta historia, en su niñez, bueno, durante su niñez, sus padres tenían conflictos de trabajo. Y eso implicaba que tenían que mudarse muy seguido. El que cuenta esta historia dice que recuerda muchísimas cosas que le pasaron de pequeño, a pesar de que cuando uno es muy chico, uno no se acuerda de lo que vivió en su niñez, ya que se podría decir que su mente aún no está muy capacitada para recordar ciertas cosas o ciertos detalles especiales. Pero lo que más recuerda él es una criatura que dice que la conoció desde muy chico, cuando estaba muy chico. No dice qué edad, o sea, él no tiene noción de la edad que tenía cuando conoció a esta extraña criatura. Y también dice que ni siquiera sabe cómo la conoció. Simplemente dijo que apareció un día y que la llamara el señor Bocón, ya que él dice que la criatura tenía una boca enorme. De hecho, todo en su cara, él dice que era enorme, pero dice más que su boca. Total, la familia ya se había establecido ahí. Y a él le dio una enfermedad que le impidió salir a jugar con sus amigos, o simplemente a salir afuera, ¿no? Porque, bueno, tenía esa enfermedad que le impedía hacer eso. Mientras estaba enfermo, que fueron como 2 semanas, el señor Bocón lo estuvo acompañando. Y dice que por algún tiempo se convirtió en su mejor amigo, ya que no podía salir y no podía socializar. Además de su madre, él era la única compañía que tenía. Al señor Bocón le gustaba mucho jugar, pero le gustaba mucho jugar de maneras algo extrañas. Un día, el señor Bocón le dice a él: ven, quiero que mostrarte algo, ven, quiero que juguemos un juego, ven, y te lo quiero mostrar, ven. Total que él va con el señor Bocón y se dirigen hacia una ventana que está en un pasillo de la casa, una ventana que está hasta el fondo, y le dice: vamos a tirarnos desde aquí. Y él dice: pero estás loco, ¿qué te pasa? Nos vamos a matar. Y el señor Bocón le contesta: no nos vamos a poder matar. Si imaginas con todas tus fuerzas que allá abajo hay un trampolín, te aseguro que rebotarás. Vamos, inténtalo. El que cuenta esta historia le dice que no, con un no muy rotundo y algo enfadado. El señor Bocón gruñe y se va debajo de la cama del chico, y no salió todo el día de ahí. Extrañamente,
cada vez que su mamá entraba a revisar cómo estaba su hijo, el señor Bocón se escondía debajo de su cama, así muy rápido. Total, otro día, el señor Bocón le dieron ganas de jugar otro juego. Y llega muy emocionado al cuarto del chico y le dice: mira lo que traigo aquí, va a ser muy divertido esto, te va a gustar. Al niño casi le da un infarto cuando ve que es una caja llena de cuchillos que seguramente el señor Bocón tomó de la cocina sin que su madre lo supiera. Y le dice: vamos a jugar a los malabares con esto. Y el niño afirma: no, mis padres me van a matar. Jamás me permitirían jugar con eso. No. Le dice así, fuertemente: no. El señor Bocón gruñe. Y como de costumbre, cada vez que se enojaba, se iba debajo de la cama del chico. Y tampoco volvió a salir en todo el día. Desde ese entonces, el chico tuvo problemas para dormir, insomnio, ya que se preguntaba: ¿esta cosa cuánto tiempo está debajo de mi cama? ¿Será que estuvo en esta habitación toda su vida o durante un largo periodo de tiempo? ¿Será que esta criatura ha estado viviendo debajo de esta cama hasta que yo llegué? Total, que una noche él estaba profundamente dormido y el señor Bocón lo despierta. Le dice: hey, despierta. Y se lo dice con una sonrisa muy larga, maliciosa y tétrica. Y le dice: vamos a la ventana otra vez. Y él dice: no, por favor no, otra vez. No quiero pasar lo mismo. Pero era de noche y afuera casi no se veía nada. Van a la misma ventana que la otra vez y le dice, el señor Bocón le dice: te alegrará saber que ahora sí puse un trampolín. A lo que el niño responde: yo no veo ningún trampolín, no me trates de engañar. Y el señor Bocón afirma: sí, te lo juro, hay un trampolín, no va a pasar nada, vamos, aventémonos. Y el niño dice: no. El señor Bocón hace la misma rutina, gruñe y se pone debajo de la cama del chico durante todo el día. A la mañana siguiente, el señor Bocón está afuera esperándolo. Y como el chico dice que su mamá ya puede salir afuera, él aprovecha y dice: muy bien, hace mucho que no me da la luz del sol. Y como dije antes, ahí estaba el señor Bocón esperándolo. Y le dice: ¿qué pasa? No voy a volver a jugar a algún juego contigo, ¿eh? Y le dice: no va a pasar nada, te lo prometo, dice el señor Bocón. Y lo guía por un sendero donde hay muchos árboles atrás de su casa. Y en ese sendero hay otro camino, algo oscuro. Y el niño dice: ¿qué lugar es este? ¿A dónde me has llevado? A lo que el señor Bocón responde:
Podrás ir al otro lado cuando estés listo. Del otro lado de ese camino, tengo a muchos amiguitos de tu edad. Total, que eso deja pensando al niño durante muchísimo tiempo. Como sus padres no tenían un trabajo fijo aún, tuvieron que volver a mudarse. Y le dice el papá: no te preocupes, cuando tenga un trabajo fijo, ya no va a haber más mudanzas. Y total, el niño recoge, empaca, al igual que sus padres, y dejan la casa completamente vacía. Y ahí el niño, en el camión de mudanza, ve un poco nostálgico a la casa y se percata de que en la ventana de su habitación está la triste silueta del señor Bocón, haciéndole así, despidiéndose del niño. A lo que él no le importó, o le importó muy poco, y solo se le quedó viendo. No se quiso despedir, como lo hizo el señor Bocón. Pasaron los años y el chico, ya en la universidad, decide volver a esa antigua casa que había tenido. Y tuvo una grande sorpresa al percatarse de que la casa, por alguna extraña razón, estaba completamente quemada. Muchas veces sintió miedo al saber o al suponer que el señor Bocón seguía ahí, pero se le hizo lógico pensar que se incineró junto con la casa. Y total, la razón de su regreso fue por el extraño camino que el señor Bocón le enseñó hace muchísimo tiempo. Va por el mismo sendero, pasa por el camino oscuro, y al llegar al fin de ese camino, se da cuenta de que es un cementerio. Y lo peor de todo es que se da cuenta de que la mayoría de las lápidas son de niños menores de 9 años.